Zar ficottí tar beçi uddá nái. Zar ficottí tar beçi uddá nái. Hítare neta maniyóre añára 10-15 zone boi roiyí. Hóde 10-15 zone boi roiyí, ekzonore uggwá nam diyé, ekzonore Attuaremo nam diyé, ekzonore Appuar nam diyé. Toi hóde añí folana partir uggwá Attuaremo Appu wang en hoór eri. Aine? Lekin kéyal gora foribó de tuáñrar neta asé de, íte to hono ham no óile íte rais, íte mani, íte dhoóñr. Íte hono ham no óilo, uggwá toré banai diyé, tui yián loi kúci. Ar zonore Attuaremo banai diyé, tui yián loi kúci. Ar zonore Appu banai diyé, tui yián loi kúci, parti anor. Uite no óilo kiccú. Tuáñra hétte tirin ham híin loiyóre zodi, e 10-12 zon manúic híin bade ar nái yó tuáñrar bútore, tuáñra híin loiyóre zodi mojnun ói zor goi de óile, gura dec táki giyói muúnti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 5 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé NCA lamme thu goijjé hoódde goto 4 taríkor lóti, 29 taríkor lóti miting goijjé 4 tarík fan. 29 taríkor lóti miting goijjé de 3 tarík fan. Tóile iín honnúa, ziín niki Bormar cántir boithok goijjé de, Bormalla buli óre cántir boithok goijjé de. Toi tará Thailandor mazé Chiang Mai mú hoódde, yiánor mazé, Chiang Mair mazé tará dase mitingot boicce, gura 29, 30, 31, bade 3 tarík, 4-5 din, 6 din, 7 din fan. Cempa goijjé, mani miting goijjé. Toi eçe ítara yar ageyó tinbar goijjé, ya ebarot udda sairbar. Tóile tará uggúa PPST buli hoiyóre komiti uggúa banaiye, Bormar cántilla ham goríbolla buliyóre. Iín óilde Lana Kai Appu ókkole goijjé de. Lana Kai Appu ókkole goijjé de miting, ítara uggúa komiti baindé de. PPST zibá baindé, héçe ALP asé, MND asé, Kuken Party, AA asé, héndilla tendilla motamuti háñttu ariya. Híkka, e hañsar gin. Tóile Muiprete Party hoódde híbare, uggúa íbattú, íbare uggúare uggúa banai. Toi baki dase partitte duizon duizon loiyóre tará part íbare uggúa ham goríbolla uggúa dhoóñr mikká powerful komiti banaiyé, en hoódde riya. Héçe MNDA, A hoódde híbayó asé, híbaye Sai Kaunsil loiyóre goto 2 macor mazé 300-or uore lorai goijjé hoódde. Bas maincé no fune deri. 300-or uore tará lorai goijjé de asé Októbor óite Disembor foijjonto. 2021-ot. 2021 Októbor óite Disemboror mazé 300-or uore lorai goijjé, ar ítara goto háliya foriyo lorai soledde, Kukenor mazé ítara dase kessú, tarár video ókkol Facebook wagarar mazé soledde asé, mone hoódde, iín óilde RFA mediar mazé soledde hotábattá ókkol. Ehón tará uggúa part dhoóñr bandiyóre boi táikke, taráttu uggúa añára uggúa faida tuli ana, ki óibo de, ki óito saádde yián. ALP, MNDA, e hoódde íba loiyóre aró udda sóba háñttua sáit íba loiyóre tará ki gorí táikke, uggúa part bandiyóre, bol bandiyóre, iye bekkín óiye de Lana Kai Appu ókkol. Añárattu tará bol bandí roiyé de Borma sorkarore maribó, tará saádde yián zodi no fadde óile. Te hé hísabe Moge saádde azadi, uitará yó saádde azadi. Azadilla buliyóre duñredde, maredde Bormare en hoddúa. Toi foila sailde koumor hók, ya saádde azadi. Foila ki sailde? Koumor hók sailde. Añára gín, añárar fuain sáin neeli no fare, guli no fare, hamot no lor, famot no lor, en gorer, on gorer, hodún hotá hoó de yá, hók keri, hók keri, fura hók keri, demokresi saádde. Foila inolla maittíl en hoil, ehón tará hoódde ki añárar zagare, añára ócuk goríbolla saidde. Fottí faáñrottí 1000, 2000, toi 3000, héndilla héndilla militari wagaira ókkol asé. Mane tarár koumot tará militari asé. Héndilla héndilla 10 12 háñtto añctho faáñte zodi bong bainde en hoilé, híba bong bainde de bong íba, das uggúa dhoóñr bol. Ekzonore maille añáre maredde óile tui gíriyoré añáre itarar military maribi. Tore maredde óile añára maijjum, ekzonore ekzone barai surai loiyum, en hoddúa. Yián so. Ó Rohingyatti. Accíl no accíl, ekkán muijja furun accíl góror mazé en hoddé. Ó Rohingyatti de bekkíne bout zone nam dedde asé. Añára en, uitara en, itara en, itara en. Bout nam dedde asé de none. Nam dar fóti fóti kiccú ham goró na. Añárar hotá ar ya. Añára to hono ina, maincé fune fan hoi faridde ri. Koume fune fan. Hotá, tara gorok no gorok hín tarar ektiyar, goille gorok goi, no goille no gorok goi. Hotá óilde ki, bong bañdiyar bar agottí tuáñra kiccú nam diyar boi táile mone ham goró na. Ham goijjé de óile, ham gorédde óile. Ítara ze Kokem party ókkol, Mog bagi ókkol, ítara uggúa part boniyóre ikká kélar. Ó Rohingya ókkol. Añárattú de hono etto dhoóñr, koumó cóñço, dase zagó cóñço, manúico cóñço, demakó cóñço, hom se hom uggúa comiti bañdí, komiti bañdí, añára uggúa ham goríye na. Añárattú uggúa endilla kiccú óke na. Hondilla ók. Zehón Moge ziín gorér iín, Bormaye ziín gorér iín, komiti bañdó. Añárattú uggúa óke na. Hoto dóilla Rohingyallai lana khai abbó ókkol nam di diyóre neeledde none. Tin zoinna, fañs zoinna óile híinore ki luwa zaibo né? Híin de hodún propaganda gorón. Mohibullah sáfe hófan, feñzor lode híin táile óibo né? Handor lode híin táa no foribo né? En hoódde Mohibullah sáfe edin video ekkán mazé hoódde fúnilam. Tara handor loibolla hoçé faibo, feñzor loibolla faiyé de híin loiyóre, tin sair zone héndilla gín loiyóre, maincé kura maredde, faik maredde híin loiyóre zodi dec azad goríbolla boi táile óibo né? Eé? Toi yáttu baró honó ekkán kunor mazé fanor duan no diyóre, oinno mikká zaiyóre bor duanot sóori goillé bout bála no né? Te héndilla goríyore ekka mili juliyóre añárattú uggúa komiti bañdí, Mog ókkole zeéngorí gorér, bol fan, héngoríyore gorón accíl de no né? Héinla goríyore no goródde óile, tuáñra fañs zon, 10 zon, háñt zon, tin zon, 20 zon, 50 zonor duara koume azadi faibo né? Yián báfi farór né? Aññí to uggúa zar ficottí tar beçi uddá nái. Zar ficottí tar beçi uddá nái. Hítare neta maniyóre añára 10-15 zone boi roiyí. Hóde 10-15 zone boi roiyé, ekzonore Ugathá nam diyé, ekzonore Attuaremo nam diyé, ekzonore Appuar nam diyé. Toi hóde aññí folana partir Ugathá, Attuaremo, Appu Wang en hoór eri. Aine? Lekin kéyal gora foribó de tuáñrar neta asé de, íte to hono ham no óile íte rais, íte mani, íte dhoóñr. Íte hono ham no óilo, Ugathá toré banai diyé, tui yián loi kúci. Ar zonore Attuaremo banai diyé, tui yián loi kúci. Ar zonore Appu banai diyé, tui yián loi kúci, parti anor. Uite no óilo kiccú. Tuáñra hétte tirin ham híin loiyóre zodi, e 10-12 zon manúic híin bade ar nái yó tuáñrar bútore, tuáñra híin loiyóre zodi mojnun ói zor goi de óile, gura dec táki giyói muúnti ki goríba? Tuáñra só, tuáñrar partor bútore bec manúic nái de óile, goler diyó nái, bec manúic ó nái, bajet ó nái, ham goríbar honó zui ó nái, sar ó nái. Hé héinla komiti bañdí, héinla appu bañdí boi no táko na. Bekkúne mocuwara goríyore honó mikká córik cíyar dógoi na. Cíyar hoóde ín hondilla de, 4 ana cíyar, 8 ana cíyar hoóde bout dhoilla nái né. Tuáñrar ijjot tuáñratte táibo de, tuáñra uitarár loi mili zogói na. Zaráttu beci asé, nam kiyá hoó forer, mili zogói na, fúrai zogói. Gaáin dhoóñr ók, ijjot dhoóñr ók, oinno koumor muúntu powerful ók, ham ók, dek ók, mogor yían zetodin no goró, hetodin kamiyab no táiba. Thailandor mazé Ceng Mai hoódde eçe ziyán niki ekkán gura 6 din 7 din fa meeting goríyore uggúa appói banaiyé hoór PPST, hóborot aigiyé. Tóile cis hín héinla gorí uggúa appói banaiyóre moómikká zai faron. Dekíle bonduk mari ezzonore ezzone mari felon no. Mane, íte mor bái, mor decóitta, mor farailla, molla hangoddé. Ekkán buraiyé soiddúan bála óibo ítarata. Mane, héinla gorí dola goríyore hangara foredé. Ya mui gorim, te no goríbo héen no, te yó goró kena. Lekin tattú zodi salahiyot hom dóile, te gorí kamiyab no dóile, 1 mac, 2 mac, 6 mac gorí saiyó. Toóu kamiyab no ór, tóile yían no goró ar. Kamiyabor honó rasta dahá no zar, yían no goró ar. Zará kamiyabor rastar mazé fóñsoi ham gorér, hítararé fóñti tuñíyo córik ó, aró zoldi fóñsiba goi. Yían óile fóñtot asé dóile, toratori zaiyóre, tuñí tarár uddá loiyóre, tuñí uddá loi solo, ham ók, koumor. Kiyólla ósiyóre sodor bodor goittá? Maincé keéngorí gorér ham, añára keéngorí gorír? Foóila hoóilam de. Duniyar mazé cúor hom. Haram januar bicí hom. Halali januar bicí. Só, tuailé, tuáñra zeçé asó, ítara zeçé asé, ítara zeçé asé. Honó mikká tuailé, cúor faa zane. Bicí hom. Ek farar mazé uggúa, ek farar mazé fañssúa. 2-4-5 házar januar asé dé, yá, ei zaga yíanor mazé uggúa cúor faler, fañssúa cúor faler honó ek góror mazé, héndilla. Otó ene. Toi ham goró mumikká. Faidat tákiyum bekkún. Añárar mouka ibá akéri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.